Stand up for Jesus, hymn number 431. Stand up for Jesus, ye soldiers of the cross. Lift high his royal banner, it must not suffer loss. From victory unto victory, his army shall he lead, till every foe is vanquished, and Christ is Lord indeed. Stand up for Jesus, the trumpet call obey, for to the mighty conflict in his glorious day. Ye that are his, now serve him against unnumbered foes. Let courage rise with danger, and strength to strength oppose. Stand up for Jesus, stand in his strength alone. The arms of flesh will fail you, he dare not trust your own. Put on the gospel armor, and watching unto prayer, where duty calls or danger, be never wanting there. Stand up for Jesus, the strife will not be long. This day the noise of battle, the next the victor's song. To him that overcometh, our crown of love shall be. He with the King of glory shall reign eternally. Tayo ay magalang na lumapit sa ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ng pananalangin. Tayo manalangin. Mahabagin at dakila naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Diyos na siyang lumalang at lumikha ng sanlibutan ito. Ang Diyos din na siyang lumalang ng aming buhay. Panginoon, namin pong pinupuri ka, sinasamba sapagkat kayo ay Diyos na buhay. At sa pagkakataong ito, Panginoong Diyos, ay amin pong inilalapit ang aming mga sarili sapagkat kami ay makasalanan. Patuloy niyo pong kaming patawarin at linisin ang aming mga kasalanang nagawa laban sa inyo. Sapagkat kami ay nananampalataya kay Kristo Jesus na siyang nabayubay sa krus, na sapat na ang kanyang dugo upang kami ay patawarin, at ito ay sinasampalatayaan namin, Panginoon. Panginoong Diyos, kami ay lubos na nagagalak na pasalamatan ka sapagkat bagamat kami ay hindi nagtatapat, kayo ay patuloy na nagtatapat sa amin. Na ano pat kami ay nakakalimot, ngunit kailanman na hindi nyo kami kinalimutang ingatan, pagpalain at ipagkaloob sa amin ang magandang buhay. Panginoong Diyos, hindi sapat ang aming mga salita upang ilarawan ang aming pasasalamat na ginawa nyo sa aming buhay. Amin pong dinadalangin, Panginoon, ang inyong pong tagapagsalita na walang iba si Pastor Marvin Diaz. Kanya pong isisiwalat ang landmark na sinasampalatayanan ng Adventist na kung saan ay nakatala sa banal na kasulatan. Panginoong Diyos, tulungan niyo po siya na ito po ay may siwalat upang sa gayon ay maintindihan din ang aming mga kaibigan na tagapakinig. Ganon din, Panginoong Diyos, ay patuloy naming inilalapit sa inyo ang mga
tumanggap sa inyo pong paanan na mula nung kanilang marinig ang inyong pong mensahe, ang inyong pong pabalita patungkol sa kaligtasan, ay nagalak silang tanggapin ka bilang personal nilang tagapagligtas. Maraming salamat po Panginoong Diyos na sila'y papatnubayan niyo at iingatan at sisilyuhan niyo upang sa gayon na hindi na madaya pa ng kaaway. Maraming salamat po Panginoong Diyos na inyo pong diringgin ang aming mga dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. His heart was broken, mine was mended. He became sin, now I am clean. The cross he carried bore my burden. The nails that held him set him free. His life for mine, his life for mine. How could it ever be that he would die, that son would die to save a wretch like me? What love divine, he gave his life for mine. His scars of suffering brought me healing. He spilled his blood to heal my soul. His crown of thorns made me royalty. His sorrow gave me joy untold. His life for mine, his life for mine. How could it ever be that he would die, the son would die to save a wretch like me? What love divine, he gave his life for mine. He was despised and rejected, stripped of his garments and oppressed. I am loved and accepted, and I wear the robe of righteousness. His life for mine, his life for mine. How could it ever be that he would die, the son would die to save a wretch like me, like me? What love divine, He gave his life for mine. His life for mine. Naimbag nga aldaw yo amin na ito nagayam ken kakabsat. Dahito yun iti maoding aldaw tayo. Da dinaramid tayo kaskasaba anang rugi. Nanipod pa'y dinaminsan alawas na iti aldaw iti biyernes sa ito nakabsat. Kat hindi dahito yung gundaway, mga ramid tayo kabsat, iti maysa nga panangideng tayo kiniya po Diyos. Nga dahito nga panangideng tayo, kat iso dahi jay panangit talag tayo iti biyag tayo kinkwana, panangit talaga tayo iti biyag tayo kinkwana, kan panangisuko tayo, iti biyag tayo. Iso nga iti dahito nga gundaway, kat kuman kakabsat, iti kumablaw kada kayo kakabsat nga makabibuya dahito, ada kayo man dita US, Canada, New Zealand, UK, wino sa di naman nga lugar ay nakabsat. Dito yung Northern Luzon Mission. Kadagiti, agnay-ngaya-ngaya ito nakabsat nga wawat kinapo tayo nga Isus. Kadagiti interest iti care group ministry. Kitsapay ka dita,
Dahito nga panagadal tayo tinasantuan na kasuratan, mangted kada tayo iti nananay, ken naununeg, apan nakirelasyon tayo kini Apo tayo nga Jesus. Kaya't kabayatan nga agtultuloy tayo dito ay tinagabsat, kidogman nga makipagkararag kayo kanyak, tarugyan tayo dito nga panagadal ti sao ni Apo Diyos, babayan iti kararag. Manakabalin nga Diyos sa mami nga daka sa dilangit. Iti dayto nga aldaw nga nasantuan o masidag kami ken ka. Agyaman kami kadagiti panarabay mo kada kami ititinga itinapigad a COVID. Magyaman kami tamabalin mi nga adalan kadagiti sasaom. Agyaman kami Apo iti panangdengeg mo iti kararag mi itinaga ni Pamanga Jesus. Amen. Iti dayto nga kanito ay nakapsat kitaan tayo man, dahil panangi talaga tayo, tibiyag tayo kinapa Isus. Uno dahil ito iso itipan nakikanlaysa tayo kenkwana. Anya dahil ito ay nakabsat, pan nakikanlaysa tayo kenkwana, iso dahil ito dahil panag bautisar, panang isuko tayo, itibiyag tayo kinapa Isus. Dahil man ay nakabsat, itikitaan tayo. No, anya tibagbaga itinasantuan, akasuratan. Kasano ka di kabsat nga kapateg, iti panagbautisar. Kung ano ito nakabsat, baptism is an aspect of righteousness in which all can participate. Since Christ, the sinless one, was baptized to fulfill all righteousness, we who are sinners ought to do the same. Kita nyo ay nakabsat. Dahito yung anokit kita, dahito yung gundaway, apit na kasapulan tayo, iti mabautisaran. Ito di nga makita ito nakabsat nga amin ket mabalin na iti makipaset. Apay kakabsat, tanukit kita ante dito ni Kristo ay ito nakabsat. Numan pa'y saan iso na nga nagbasol, nagbautisar. Anya kakabsat iti rason na, tapno iti kasta, ket tungpalin na iti amin a kinalintag. Dahito ay ito nakabsat, parang tungpal na iti amin a kinalintag, tapno iti kasta, datayo nga managbasol, kasapulan mo kakabsat nga dahitoy nga kinapudno nga inaramid na kutsurutan tayo. Tayo sukot ng ibati iti maysa a ulidan. Ito dahito nga gundaway na nakabsat. Kita naman kung saan kinapatag dahitoy nga panagbautisar. Umuno na, dahitoy na nakabsat ket maysa abilin ni Papa Jesus. Apay na nakabsat tabilin na dahitoy. Dahito man iti sarsaritaan na iti Matthew 28, 19, ingana 20 ay ito nakabsat. Dahito iti awagan da nga Great Commission. Kunana ditoy, in kayo nga rod, ket pagbalin ninyo nga adalan dagiti amin a nasyon, bautisaran nyo ida itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, nga isurusuruyo kadakwada nga aywanan da dagiti suami na banag nga inkabil ko kada kayo ket adtoy adda kada kayo nga agnanayon agingga ti panong palan ti lubong. Naway na lang absadan yan nga nagmayagong daway dito. Daytoy ket intaleg na Apo Diyos kada tayo tapno iti kasta ikas may sang iglesia ket kayat tayo iti makipaset ngagbalin nga kamkamang ti iglesia na ken sumreg tayo ay nanangabsat iti na espirituan apagarian iti Diyos. Halangay na nangabsat nga dahiti bilin na Apo Diyos may kadua iti bautisar ngabsat ken panangisalakan. Anya daytoy iti mapasamak. Kunana iti nangabsat, Christ taught that he who believes is baptized will be saved. So amin kakabsat nga mamati, anya mapasamak, kasapulan amabaw tisaran. Dahil man ay kakabsat iti sarsaritaan na iti Marcos 16, kunana, ket ti mamati ken ti mabautisaran, may salakan to. Ket ti saan ang mamati, madusan to. Kita nyo ay kakabsat, anya ti sarsaritaan to, kasapulan kakabsat nga dagiti, mamati, kasapulan da nga mabaw,
tisaran. Haan ngagpatinggalan kabsat nga, nalpasan ka na mati, awanan iti sumarunong adang. Haan ay dalang kabsat. No dikit di dahi panamatik, kasapulan kabsat amabuyugan iti aramid. Anya dahi nga aramid. Agad dangak amapan mang agpabautisar. Kita nyo ay dalang kabsat. Kat daytoy iti magbagana ay dalang kabsat. Numan pa daytoy kat saan na nga garantyan iti panakaisalakan. Tati panakaisalakan ay dalang kabsat kat mapukaw nuhantay nga iwanan. Ngam daytoy ay dalang kabsat. Adda iti panakainaig na iti panakaisalakan. Daytoy kat panakikanlaysa tayo ay dalang kabsat kini Apa Isus. Iso nga nung kikitaan tayo ay nakabsat iti kay pamanan kakabsat iti panagbautisar dahito ikit kuna nakabsat the English word baptize comes from the Greek verb baptizo which means immersion. Panakay taneb. Haan kakabsat nga mawarsyan, haan nga mabukbukan, no dikit di itaneb. Kaya na nga sa unay nakabsat no itaneb daytoy kasapulan iti ado nga danom. So nga kada kayo ay nakabsat nga agdangdangag kadagiti pagtayangan na agbibuya iti Facebook ay nakabsat. No ibagayo nga nabautisaran ka idi. Ti saludsudan nyo anya awagas ti panakabautisar. Panakabautisar ka di nga panakaitaneb ti danom. Wenno binukbukan dalaang jemuging yo, wenno winarsyan da kay laay. Dagjay no panang bukbok kang panang warsi. Dahito ay nalagabsat kat saan nga iso iti wagas nga ibagbagat na santuan na kasuratan. Iti bagbagat na santuan na kasuratan, iti mabautisaran kat kasapulan amay taneb. Intiraminti kabsat nga bagi kat mabasa. Dahil iti kasapulan kakabsat. Iso nga, nukit kita kabsat iti ladawan iti panamautisar, iti baro nga tulag. No kitaan tayo ay nakabsat, the incidents of water baptism in the New Testament, anya tibagana ay nakabsat. No kitaan tayo dito, ikunana iti Matthew 3, versikulo 6 ay nakabsat. Ano nyo ti Biblia, ta makipag surot kayo, kat markaan nyo kakabsat iti Biblia. Anya ti kunana ti Matthew 3, versikulo 6, kunana, kat nabautisaran ken kuana, ijay karayan Hordan, nga ipudpudno da dagiti basbasol da. Nakabautisaran da iti nakabsat, kuna nagat ijay karayan Hordan. Kaya nang orga sa una iti nakabsat, napanday jayan iti danom, sadan to si mangat. Kaya nyo kabsat, kasapulan na iti ado nga danom. Apa iti kasapulan na, nukit kitaan tayo, dadi danom kakabsat, awan iti pormana. So ngayon nung dahi tao kat intanub dahi mangbautisar ken kuana, dahi tao nga managbasol kat aday di lugar nga awan iti pormana. Iso nga dahi ti kung kunada nga pakay punpunan iti basol. Kat into no bangunanen, dahi pastor nga mangbautisar dahi tao nga managbasol, iti ladawan nan ken iti langana, dahi to yan iti bagbagada baro aparswa. So nga, nukit kita nyo ay nakabsat, iti panakaitaneb, kasapulan iti ado danom. Dahil iti kakabsat, iti kunan iti aramid 8, 38 ingana 39. Anya kabsat iti kunan. Ket inbilin na pagsardengan da iti lugan, ket imulog da nga dua, idi danom da Pilipi kan tiyuno ko, ket binautisaran na. Ket idi simmang addan iti danom, ti Espiritu ti Apo inya dayona ni Pilipi, kanda di yun ko saan na nakita, ket siraragsak anagtuloy iti dalan na. Naway na kakabsat, apa ita kasapulan na dito? Dito yung kakabsat ka, nagbabasa kakabsat. Iti Biblia, di may isa kakabsat nga yuno ko. Kaya dito ko na mawatan mo lang kung na ni Pilipi. Kaya manawatan na, babang iti panangidalan na iti nagabsat iti Espiritu Santo. Kaya kabayatan nga
Agdaldalyasa dahil na nakabsat, nakakita dahil ti danom. Kaya di makita dahil na nakabsat ti danom, kaya kunada, anya pa iti rason, no apay nga sana nga pabautisaran. Adda dito iti danom, anya pa nga iti ramidad. So ngay mulog na nga duway na nakabsat, kaya nabautisaran na iti nakabsat. Kasapulan, iti adu nga danom. Tadijay iti pakaipunpuna na iti nakabsat, iti basol. Kaya kita naman na iti nakabsat, iti paka-istoryaan na, iti pamautisar. Evidence from the paintings in the catacombs and churches, from the mosaics on the floors, walls, and ceilings, from sculptured reliefs, and from drawings in the ancient New Testaments, overwhelmingly testifies to the immersion as the normal mode of baptism in the Christian church during the first 10 to 14th century. Kaya nyo ay nakabsat. Anyan nga, nagmay dito yung kagundaway kakabsat. Ipagpakita na iti pakahistoryaan nga ijay catacomb. Nga sa dino ay nakabsat, dagiti naglumangan, dagiti Kristiyano idi. Nga idadanas dagiti agturay, ijay iti mosaic floor. Diti mosaic floor kakabsat, kay kaslaman lang tiles dito yung mabatsit. Nga madati napintas nga langana dito ay nakabsat. Kadi jay, hindi nga natakwatan da dito ay anya tinapasamak. Nakita da kakabsat, nga adda dagiti lugar nga pagbautisaran. Kaya nga sawan, manipod, iti panahon na pa, isusay na nakabsat. Adong tawtawin nga naglabas, iga na 14th century. Anya napasamak, inus-usar da kakabsat iti baptistry apag kay taneban dagiti umawat ken Kristo. Datanay da nakabsat, kunana iti maysa kabsat nga manursurat ni Alfred Plummer. Kunana iti nakabsat, tay dahito ilawlawag na no, nya ti kay papanan iti bautisar. Kunana, Alfred Plummer said, "It is only when baptism is administered by immersion that its full significance is seen." Anya na iti nakabsat, anya di kunana, intulaang maitaneb dahil may isang tao, ijay tayo nga makita, no anya iti kay papanan, iti pamautisar. So nga ito nakabsat, haan nga bukbukan, haan nga warsyan, no dikit di itaneb. Tadijay tayo lang nga makita, no anya iti naununag, kay papanan, iti may isang tao, ang mabautisaran. Tatanay na nakabsat, kita naman iti pamautisar, guys, so iti simbolo, iti ipapatay ni Kristo kung iti panagungar na. Kung na iti nakabsat, as covering by waters, symbolize overwhelming trouble and afflictions. So Jesus' water baptism represented a prophetic enactment of His suffering, death, and burial. And His emergence from the water spoke of His subsequent resurrection. Now, kita nyo ay kapsat. Anyan nga nagpintas nga buya. Mapantay man kapsat iti Roma 6, 3, ingana 5. Di kaya mo aya, adatayo amin, anabautisaran, ken Isu Kristo, nabautisaran tayo, iti ipapatay na. Na itanem tayo nga rod anay kanunong kenkwana, gapo iti panakabautisar ti patay, tapnokas iti panagungar ni Kristo, kadagiti natay, gapo iti dayag iti ama, kastamit amagnatay kuma, iti baro a panagbiag. Tanunay kanunong tayo kenkwana, ti kaasping iti ipapatay na, mairanod tay tumet kenkwana iti kaasping iti panagungar na. Kanya na ito yung nakabsat nga nagmay na gundaway. Anya na ito yung gundaway, simbolo ay na nakabsat, iti papatay na. Tano, may mabautisaran tayo ay na nakabsat. Kung na natin santo na kasuratan, nabautisaran tayo, iti ipapatay na. Nairaman tayo ay na nakabsat. Halang nga dayjay,
dayjay panagungar na. Danyo ay nalagabsat, dayjay panagungar na, nairaman tayo mo di panagungar. Kada dayjay ton, isasangat tayo di danom ay nalagabsat, dayjay mo ten, iti panangi lawlawag na, dayjay balegi na, iti panagungar ni Kristo. Kada ito'y mo't kat mapasaran tayo, no, surutan tayo, iti wagas ngayong bati na, kada tayo ay ten nga kakabsat. So nga, nukit kitaan tayo, dahil kapsat iti simbolo na. Kat, kung na ay dalagapsat iti may isang writer ni J.K. Howard, iti baro nga tulag nga manurat ko na, in the symbolic act of baptism, the believer enters into the death of Christ, and in a real sense, that death becomes his death, and he enters into the resurrection of Christ, and that resurrection becomes his resurrection. Anyan nga nagmay tayo na kapsat. Dahil ipapatay na, isumot ipapatay ni Kristo. Di pa nagungar na, sumot panagungar, dahil umawat kinapa Isus. So ano kitante dahil ito na kapsat, balegi na ito'y, nga itod na ti amin kada tayo, no umadang tayo ti pamati, kenkwa na. Datanay na nakapsat, halang nga ito, ijidaan nga tulag, dahil ito kat simbolo iti may sa kapsat nga panakitulag a relasyon. A covenant relationship. Takunanay na nakapsat in the Old Testament times, circumcision marked the covenantal relationship between God and Abraham. Baptism, the sign of the saving relationship with Jesus, represent this spiritual circumcision. Kita nyo ito nakapsat, iti daan nga tulag, kat adan iti pan nakakugit. Dahil iti kat may sa kapsat nga tulag. Ngam iti baro nga tulag na ito nakapsat, dahil jay, bautisar, isuma dahil iti kapsat, iti pan nakakugit tayo iti na spiritual. Anyan nga kapsat nga, nagmayat nga analogy nga ipakita na kada tayo. Kada ito ay nakapsat, kalpasan na dahil ito'y, may isang simbolo ay tinapsat, iti panangitalagata, iti biyag tayo ken Kristo, iti panagserbi. So nga, iti may isang tao ay nalangabsat nga babautisaran, hanggang pating gadi jayo. Dahil panagbautisar tayo ay nalangabsat, dahil ito'y kat gundaway tayo, ken nakitulag tayo, asumreg tayo, iti may isang panagsirbi kini Apo Diyos. Kanyan nga nagpinta sa iti nalangabsat. Tako na, in the Apostolic Church, the outpouring of the Holy Spirit generally followed water baptism. So today, when we are baptized in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we are dedicated, consecrated, and united with the three great powers of heaven and to the spreading of the everlasting gospel. Kaya nang urgasawa na ito nagapsat, into no italagata iti biyag tayo kinapa Isus. Ket awaten tayo iso na agas manubot ken mangisalagan tayo. Gapo iti panagbautisar tayo kapsat, haan ngagpating gadi jay. No di kedi makipagnatay meten nga iwaragawag iti damag ti panakaisalakan. Agbalin tayo kapsat nga kaduwa ni Apa Isus nga mangidanon iti damag iti banghelyo kadagiti sa bali nga tattao. Anong kita dito ay nakapsat, sala nga dayjay, no di kat di, dahi timat kakapsat kat simbolo, iti sisirag iti iglesia. Through the baptism, the Lord adds the new disciples to the body of believers. His body, the church. Then they are members of God's family. One cannot be baptized without joining the church family. Kita nyo ay nakapsat, gusto nga ti bautisar, kada iti kat simbolo mat kakapsat, iti isisirag tayo, iti may isang iglesia, ngagbalin tayo nga kamkamang, iti pamilya ni Apo Diyos. Anya na iti nakapsat nga nagmanyaguntaway. Halanggang ngagpatingga di jay, nga iwaragawag ko ti damag ti panakaisalakan, no di kat di, bigbigag pa, ngagbalin akon, agbalin kayon, akamkamang iti pamilya ni Apo Diyos iti rabaw iti daga. Anya ay nangabsat iti qualification na, iti may isang tao nga mabautisaran. Umuno na, pamati. One requisite for baptism is a faith in Jesus.
Atoning sacrifice as the only means of salvation from sin. Christ said, "He who believes and is baptized will be saved." Danyo ay kabsat. So kasapulan umuno na pamati. Kalpasan ka kabsat kada kayong agdengdengeg kada rabi iti kaskasaba. Aggadadal iti Biblia. Inot-inot ay nakabsat mayanak iti pamati. So kasapulan nga nya maharamidan tayo. Halang agpatingga da jay patsek ha no di kedi da jay pamati biyagen tayo kakabsat. May gadwa panagpakawan. Kalpasan nga adda kabsat iti pamati tayo. Anya ti rumswa panagpakawan iti basol. Instruction in the Word of God produces not only faith, but repentance and conversion. Nanyan ay din nakabsat. So kalpasan na, nga datayo ay din nakabsat. Kat namati kinapay sus iti sumaruno day jay, kasapulan tayon iti pamakawan iti basol tayo, ken panaka konverter. Masabay din nakabsat, ada pa yung kabsat, bunga iti pamakawan. Anya iti bunga iti pamakawan? Those who desire baptism must profess faith and experience repentance. But unless they also bring forth fruits worthy of repentance, they will not have met the biblical requirements for baptism. So ngayon na kabsat, anya ti kasapulan na kabsat ti pamati, pamakawan iti basol, ken kasapulan mo't nga makita da bunga iti panakapakawan ti basol tayo ay tinakapsat. Taguna na ditoy kasapulan mo't kakapsat nga ma-examine wenno makita jay tao nga mabautisaran. Becoming a church member involves taking a spiritual step. It is not simply a matter of having one's name recorded in the book. Those administering baptism are responsible for determining the readiness of candidates for baptism. Ay then, kasapulan mo't nga makita ken may sagana nga nalaing. Oray pa'y da di babautisaran ay then kasapulan nga isagana tayo. So nga kada kayo ay then nga agbibuya ditoy agdengdengeg kadagiti pangulo ti iglesia, pangulo ti care group ministry then kasapulan mo't nga nya dagitoy tartaraknen tayo nga maikan iti adal kinapo Jesus nga umay ti panawon nga dagitoy ket agbalin nga awaten da na Jesus nga kas mangisalakan da gapo ti bautisar iti nagabsat kita ante nga nasayat nga dagitoy ket may paramot da nga nananay iti sao niya po Dios sa iti nagabsat. Dati sumaruno nga sulod-sud tayo. Kumusta nga iti ubing? Bautisaran tayo iti ubing? Dumag ket napanak naki-attendar ti bunyag. Kanya nga di bunyag. O, bautisar ka dita dyan iti nagabsat. Ngayong kita ante man iti nagabsat. Ni Karl Barth, may isang kabsat nga nagsurat iti libro ko na Nowhere in the New Testament, Karl Barth admitted, is infant baptism either permitted or commanded. So, kita nyo iti nagabsat. Ije baro ka nung atulag awan mabasa tayo, nga iti ubing ket mabalin, wenno mapalubusan pabautisaran. Awan ko na iti nagabsat. Ket itatan. Iti tayo nga ordo na iti nagabsat, ti saludsod, should infant and children be baptized? Because infants and little children cannot experience conversion, they do not qualify for baptism. Analawag nga ro tayo iti nagabsat. Anya ti ko na nagabsat, ti argument tayo, gapo tato ubing ken iti babasit nga ubing ket handa nga mapadasan iti panako-converter kaya na nga sawen handa pa nga mabalin bautisaran iti saludsod kaano nga ron nga mabautisaran ay day nakabsat daytoy man tikitaan tayo kaano tay nga ron nga mabautisaran individuals can be baptized if they they are old enough to understand the meaning of baptism. Into no, nataingan dan, ket mawatan dan, no, niya tikay papalan ti bautisar. May kadwa, have surrendered to Christ and are converted. Isukod dan, itibiyag da ken Kristo, ket makonverter da. May katlo, understand the fundamental principles of Christianity. Mawatan dan, iti surusuro, tinasantuan kasuratan. May kapat,
significant, comprehend the significance of church membership. Into no bigbigan dan, iti kinapatag, iti panagbalinda nga kamkamang iti iglesia, ito nga kakabsat. The second fruit is a life lived for Christ Church. Dahil iti may kadua nga bungay na kakabsat. Agbiag isuna, gapu kakabsat, iti panagbiag iti iglesia. Kan iti may katlo kakabsat, the final fruit is a life lived in and for the world. So ano kita dahil iti kakabsat, dagiti bunga kakabsat, iti panagbautisar. Kaya't nukit kitaan tayo, ay tayo nakabsat, tila ito yung gundaway, dagito yung kapsat, iti bunga na. It is true that we who have been baptized hold our citizenship in heaven. But we have been called out of the world simply to be trained with the body of Christ to return to the world as servants participating in Christ's saving ministry. Ay ito nagayam kan kakabsat, iti panag kikalay satay kinapa Isus, panangitid tayo iti biyag tayo. Tanagnatay iti pamatin, kahit nga mapakawan iti basol tayo, kan makipasit tayo, iti trabaho ni Apa Isus. Iti da ito yung kakabsat ni gundaway. No kaya yung kakabsat iti mangted, iti panakikidengyo, iti biyagyo kina Apa Isus. Panawin nga umaskaw tayo, iti pamati. Panawin nga isuko tayo, iti biyag takin kwa na. Kayo kay di kabsat, tako na nga iti mamati, kat kasapulan, nga mabaw ti saran. Dahito yung kabsat, kat gundaway tayo amin. Kayo ka di ay di na kabsat, nga isukol iti biyagyo ken kwa na. Kayo ka din kabsat, nga italakyo, iti biyagyo kiniapa Isus. Kano kayo dito ay tinakabsat, mga ramidak iti may isa nga na isang sanang kararag agpay kada kayo. Kalpasan na kakabsat, kaya may patulod to, dagi jay, permaan nyo, no kalikagom nyo kakabsat, iti manging ted gundaway iti pan nakipagnayo kini Apa Isus. Agdumog tayo tagkararag tayo. Bendito nga Diyos sa mami anay langitan. Agyaman kami ti gundaway. Nga kasapulan nga kalpasan mi amamatiken ka. Umaskaw kami nga isuko ti biyag mi gapo iti panagkailay sa mi ken ka gapo iti bautisar. Apo mi nga Diyos, ito duman da ito nga gundaway iti pamati ti sagtunggal maysa kada kami nang nangruna dagiti kadadal iti nasantuan ng kasuratan. Nga sandalag patingga ti panagadal ti nasantuan ng kasuratan o dikidi umasidigda kinapo tay apo mi nga Jesus tamni kasta iteddan nga nananay ti biagda ken kuana. Agyaman kami iti panangdeg ti kararag mi tinaga na po may Jesus. Amen. Iti dayti kapsat gundaway ada iti flash ko kapsat iti screen tamno iti kasta ket makita yu dayti kapsat. Daito ito ket kadagijay the pastor care group ministry leader kapsat ipatulod to kada kayo daito ni Pastor Neil kada kayo kapsat ket no kalikagom yo nga isuko ti biagyo kay na kapsat daito ket may isa nga porma nga pirmaan nyo kay patulod tayo kapsat no man pay ada pa lang ti COVID daito ket may isa nga pangedeng kinapa Isus tanuwas nga nailift kakapsat ti COVID dahil itong ti gundaway nga panang isukol tayo ti biyag tayo kinapos tinananay. Ay tayo nakapsat. Dahil ko na dahil kat isukapsat iti pangedeng ko ken Kristo. Na dahil tinagan na iti nakapsat ako na ito'y kalpasan ti panagad-adal ko iti Biblia kinatakwatak nga napo Isus ito iti manubot ken mangisalakan ko. Ayo ti sarsertan tayo kapsat. Kada ito ay nakapsat, into no, isuko tayo ni tibiyag tayo ken kuana, dahito kat may isa nga covenant. Wino dahito kat may isa nga tulag tayo kapsat, kini Apa Isus. Ket into no, inpirmag itinagan ko dita, inpirmayo itinagan nyo dita ay nakapsat. Nakitulag tayo kin Apa Isus, nga makipagkalay sa tayo ken kuanan,
iti nananay. Sapay ka di ay nakabsat. Nga dahito nga desisyon nyo, kat bendisyonan na kayo ni Apo Isus. Dahito nga panangikading yung kinkwana, makipagna kayo kinkwana iti nabungbunga pa'y nga panagna iti pamati. Bendisyonan na kayo ni Apo Isus, kat ni Apo Diyos iti makibaot kada kayo kabayatan nga raramidin nyo dahito nga desisyon nga maten isuna. Bendisyonan na kayo. Amen. Na po Jesus. Our theme song, Oh, the Best Friend to Have is Jesus, hymn number 45. Oh, the best friend to have is Jesus. When the cares of life upon you roll, leaning in the wonder heart, He will strength and grace impart. Oh, the best friend to have is Jesus. The best friend to have is Jesus. The best friend to have is Jesus. He will help you when you fall. He will hear you when you call. Oh, the best friend to have is Jesus. What a friend I have found in Jesus. Peace and comfort to my soul He brings. Leaning on His mighty arm, I will fear no harm. Oh, the best friend to have is Jesus. The best friend to have is Jesus. The best friend to have is Jesus. He will help you when you fall. He will hear you when you call. Oh, the best friend to have is Jesus. Though I pass through the night of sorrow, and the chilly waves of Jordan roll, never need I shame or fear, for my Savior is so near. Oh, the best friend to have is Jesus. The best friend to have is Jesus. The best friend to have is Jesus. He will help you when you fall. He will hear you when you call. Oh, the best friend to have is Jesus. When at last